Annau ni a sak hkrung lam hta e, hpaji chye ai hta, hpaji rawng ai masha tai na hkrai ahkyak ai. Ga Shagawp daw kaba 3 kaji 7, 8. Ngai hpaji rawng nngai, hkum myit et, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u, shing rai yang, na a hkum hkam kaja nga nna, n rut n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Ndai chyum ga hpe hti la lu ai shaloi, myit yu hpa lam rawng ai. Dai gaw, hpaji rawng ai wa ngu ai sung htum ai lam hpe re. Hpaji chye ai ngu ai hte hpaji rawng ai ngu ai gaw n bung ai. Lama ma hpe aten ahkying jaw nna sharin hkam la ai shaloi, hpaji chye ai wa tai wa ai. Rai tim, hpaji rawng ai wa garai n re. Chye la lu ai hpaji hte tinang a akyu matu sha jai lang ai masha hpe, ndai wa hpaji grai chye nga ai, nga ma ai. Chye ai hpaji hte masha hpe, kaga hpunau ni hpe du hkra, akyu jaw ai, akyu shabyin ai rai jang, mai kaja amu galaw ai ni hpe rai jang, dai wa hpe gaw hpaji grai rawng ai, nga ma ai. Ga shadawn, Karai mungga hpe chye ai, chye na hkra mung chye tsun dan ai, hkaw tsun dan ai lam hta mung grai byin ai, rai tim, sak hkrung lam hta gaw mungga a asi n mu lu ai, tsun ai hte sak hkrung lam n hkrum ai rai jang, mungga hpaji chye ai wa sha shi re. Mungga hpaji rawng ai wa garai n re. Angaw gaw angaw, tara gaw hkaw ngu ai baw hpan rai nga. Ga Shagawp daw kaba 3 kaji 7 hta shaleng da ai hpaji rawng ai wa ngu ai gaw, nambat langai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai, nambat lahkawng, yubak hpe koi kau ai, dai hpe hpaji rawng ai wa ngu nna masat nga ai. King James Version English Chyum Laika hta, "Fear the Lord and depart from evil." Ya, yubak hpe koi kau ai amu ngu ai gaw, n hkru n kaja ai amu hpe koi kau nna sak hkrung ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe na la nna hkan nang hkan sa ai, tatut sak hkrung lam e, tatut sak hkrung ai hpe tsun ai re. Dai hpe Mahte daw kaba 7 kaji 24, 25 hta Yesu sharin ya ai mungga hte bai shachyaw dat yang, lachyum grau dan leng hkra mu lu nga ai. Ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu di mung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw n kadawng lu ai. Annau ni sharin la, chye la da ai hpaji yawng mayawng hpe, Karai Kasang a mungga matsun hte maren, masha hpe akyu shabyin ai hku tatut sung jai lang ai rai yang, ngang kang grin ai lunghkrung ntsa e nta gap ai hpaji rawng ai wa hte bung ai. Mungkan a mayak, mungkan a kyin dut, mungkan a laru hkaleng ni gade du wa ai rai tim, n kadawng taw ai, ngang kang grin ai awng dang lam hpe hkam la nga ai, hpaji rawng masha tai nga ai. Dai zawn Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe n kaja amu hpe koi kau ai hpaji rawng ai wa gaw, hkumhkrang hkam kaja nga nna, n rut n ra hta laswi hte hpring ai masha tai nga ai, nga ai. Awng padang lam hpe hkam hkam ja ja, n-gun atsam hpring hpring hte hkam la nga lu ai lam re. Dai majaw, dum chye wa ai kaw na, na la ai mungga hte maren, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau ai hpaji rawng masha tai nna, ngang kang grin awng padang hpe hkam la lu ai ni hkrai tai u ga, hpaji rawng ai wa ngu ai mungga ga baw hte n-gun atsam woi la nngai. Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga u ga, bai hkrum ga.